Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Agsubsubli iti pagayam yo, Miss F, para iti programa tayo nga lagip ti napalabas. Dawat ko iti Diyos anamarswa nga sapay kuma, taadda kayo amin iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Pagyamanak unay ti ingkay panang tartarabay, ditoy nanumo a channel tayo. Ti surat ngayon taikan biag kita, ket nagapu ni pagayam tayo nga Ryan. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti surat ni Ryan. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Ryan. Adu a channel ti pagdengdengagak ditoy YouTube. Ket daytoy programam tinangawis kanyak nga agsurat tapno innakman ibinglay ti padas ko ajak tupulos malipatan. Iti agdamaket at daak dito'y Saudi, agpapaayak kas may sa a company driver. No adda dagiti makuna nga single mother, adda kami met nga single father. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Ket no kay titid ko iti sweldo ken ka di kalman. Ita, dumawat ka manen? Naibos nga rudan tinted mo. Gimatangak ngamin iti baro a bag, sapatos ken badok. Usarak inton reunion mi kadag iti batch ko iti high school. Angem Hazel, mabayag pa iti panagsweldo. Kasano tayo ngay? O di umutang ka. Ha? Day talaang aya. Sagpaminsanak lang nga rudan a makagatang iti baro nga arwatek, gapo iti kinabasit ti sweldo. Bakit mabalin tamat apaanayan ti sweldo? Makaurnong tapain, no talaga surum ti agimped. Apay-pay lang amin anangala ka iti katulong ta. Kat mabalin mat asikan ti mga ramid kadag iti trabaho dito unag ti balay. Kat, basol ko pa yan ti panangalak iti katulong? Nagbasit lang arudan ti sweldom? Siyak pa lang ti pabasulam? Di ka pagpabasulan bakit? Tikayat ko lang, tulungan na kumamat iti panagsalukag ko. Oho! Suruam kumamat ti agtipid. Tapno sikat ti agbalin nga inspirasyon ko kabayatan ti panagtrabaho ko. Panagsalukag asasawam? Awan mat makita ka panagsalukag mo? Awan! Ay na, nagpintas matuntoy balayo, Agnes. Ah? Nagpintas pa iti kotsam a nagluganan ta itay, kasla ka barbaro. Ah, wan. Kagatgatang laang ni Gabriel dayjay. Wan gayam, apa nakataksi ka lang iti adimteng iti reunion tayo. Awan ka dilugan mo? Ay, awan nga rod. Basit lang ti sweldo ti asawak. Ay na, no ti trabaho na lang iti opisina, talaga adi na ka maigatangan kadag iti banag akayat mo. Masapul nga adapay sa bali at trabaho na. Sideline, kasyay. Kas ka ni Gabriel. Agnes! Tinasaya at ibagam ka ni Ryan. Sumurot laangan iti business ti asawak. Agbalin at tauhan ni Gabriel. Ha? Dakkal ti kita ti asawak iti negosyo na. Patsyak adakkal tumat ti kitaan ni Ryan. No lakit di, ta sumurot ka ni Gabriel. Noon nga man da dya trabaho. Diyak kayat asar kan. Ay na,
Saan kamot amarigatan? Ngamin, tulungan na kamot ni Gabriel. Dakkel to di kita ijay. Iti kasta umasinso tayo mat. Hazel, ay ayatan na kadipay. Anya ka di manunday ta drama, Ryan. Sung batam ti sa lodsod ko. Kat natural asawa ka nga rod. Apay nga rod akayat nak nga isagmak. Ay unay mo't nga artimon, Ryan. Saan ka mat amay sagmak? Tulungan na ka ti asawa ni Agnes. Aging ga amasanay ka. Ay! Siyak mo't ti di mo ay ayatan. Anya? Ngamin, nagrigat ti kasasaad tayo iti biyag. Di mo kabailan nga itad tinagin awa apa nagbiag kanyak. Kanti kakayso na nga anak ta. Itatadda ko man tsansam ang mga ramid iti dayta. Kayat mo pa ilang apaluspusan? Agyaman nagtapinatgan tikid daw ko apa nagsarak tayo ti dayto restaurant, Hazel. Mababainak nga rod kan ka, Gabriel. Iti anyaga po. Ginginaan namin dito yung restaurant, Gabriel. Sakit awan ni Agnes. Ngamin. Napimpintas ka nga ni Agnes. Ha? Saan mo't mabalin na pakanan ka iti may sala nga karinderya? Agyaman ako na, Gabriel. Sa dino nga iti ayan ni Agnes. O, dahi bagyo. Kadua na dagiti babarkada na. Imbag pa'y ni Agnes. Kanayon ti pasyar na. Ni Ryan tumat. Di na kaya't ti sumurot iti negosyo. Talaga nga na dagiti lalaki anak kapoy at umiskarte. Iso kasi kamat. Ang mga numarigligatan kan iti din na. Ay na, imbagampay. Nagswerte nga rod ni Agnes kan ka. Ngamin, nataer ka lang nga rodan. Nadiskarte ka pa'y. No siyak ti asawam. Aramin na kami na kayat mo, tap nagragsak ka. Gabriel. Inagkamutin ti imak. Idida mo ka pa ilang makita, Ijibalay. Gusto akon kan ka, Hazel. Dayta ka diti makagapaw, no apay analiday ka ita, Ryan, anak. Nagbaliwan ni Hazel, anang. Di nakpayan asikaswan, no kasya sumragak iti trabaho. Marik nakabimawan ti panagayat na kanyak. Sana nakasi ti sigod. Ay, unay beton ni Hazel. Gapulaan ka di mo kayat ti sumrag iti illegal at trabaho. Gaputa di mo maita iti pagayatan na. Di na kan asikaswan. Di nan aramidan di pagrebengan na akas asawam. Diyak ka munti aramidak, nanang. Mariribukan ako na yan. Kasla diyakon kabayla na pasensyahan pa'y. Sapay lako mata malawlawagan pa'y ti panunod ti asawam. Iti kasta, saan amadadaal ti binukelyo a pamilya? Ryan, di mat nagsweldo kan? Wan, bakit? Aday ti sweldo ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne, kurang matay ito nyawat mo. Indulin ko ti daduma, bakit? Imbag lang nga sutak to, mat magkasapulanak. Si kanto nga rudan ti gumatang iti balunan dya anak mo ama pa nag-eskwela. Ay, pang down payment ko nga mintoy inted mo, tapno makaalak iti baro a cellphone ko. Cellphone manan? Kat no kaalam lang iti cellphone mo, hindi napalabas sa bulan. Daan din day jay, Ryan. Iso-aso katakmatan Makiuso ak mamat. Sa anak apaudi ka dagiti kukumari kanya. Bakit? Una ampay kumadagiti kasapulan tayo dito ibalay. Dagiti importante ti unam, sakbay adagita. Ay, tumal na ka man, Ryan. No di mo kayat nga agapatamanan, di mo dadaulan ti aldaw ko. Nasapak gama rin mo iti opisina. Tinasaya. Dumagasak man ijimol. Igatangak man iti sapatos ni Charlie. Igatangak...
Ti babaya bimaba iti kotse. Ti asawak na siya. Ha? Inarakop ti lalaki. Kat inagkan na pa iti bibig. Dagit ti awanan bain. Narabyan ka manan na nagawid, Hazel. Imunaak pa asim mangpet. Sa dino tinagapgapam. Imbes asikati mga sikaso ka ni Charlie. Saan tad ado ti oras mo itirwar, ngan dito ibalay. Sa dino pa'y kumangay tinaggapwak, iti ayan dagiti babak ng ababarkada ka. Ingatangan nakpay nga ron iti nginginaan abag, sapatos, kwentas. Oh, apay, adda ka di reklamom, ha? Ayop ka! Apay nagtumpa ka nga eh! Ulbud ka. Maawat ko ti panang bugbog ka umukanyak. Uray pagsasawan nak iti dakas. Okay lang kanyak. Ngam ti jak pulos maklon. Ti panang lipot mo kanyak. Di kan makapaglibak, Hazel. Namin adon adaras asinurot kayo iti lalakim. Kat tinasakit. Ti pa'y mismong asawa ni Agnes. Ti tao akayat mo asumuro taktap no aglako iti droga. Ryan, pakawanan ako sorry lang kay. Nagsakit, Hazel. Nasakit tinaramid mo kanyak. Awan tiyan mo ka nagkurangakan ka. Nagbalinak ka na sayat nga asawa kan ama ti anak ta. Ngam liniputan na ka. Iso di ka mapakawan. Nasaysayatin nga agsinatan. Apay na aramid mo tikas jay ka ni Ryan, Hazel. Ha? Tatay. Iti pa'y mismo nga asawa ti gayam mo. Pinatulam ti asawa ni Agnes. Amom ka di akababain ti naramin mo, ha? Pakawanan dak, tatay. Nasulisog aklan. Nagsingpat ti asawam. Nagagat a taaw. Awan bisyo na. Sinayang mo. Si kamot latin ang dadaal iti bukod mo a pamilya. Tatang, pagbabawyan kunti amin. Ay nasigurado akagura na ka ni Agnes no mamuan natin naramid mo. Amangan, nulaksi din nakapay kidinagayam na. Nay. Agnes, di mo awag, tatang. Hello, Agnes. Nakaawag ka mat. Hazel. Oh, apay nga, agsangsangit ka. Ni Gabriel. Tiniliw dagiti pulis. Kat natayan. Anya? Ni Gabriel? Natayan ko nam. Kasano na pasamak tikas na? Linmaban ka dagiti pan nakabagay tilintag. Anang tiliwkin ko na. Isu nga pinaltugan da. Kat isu tinakatayan na. Pangaasim, Hazel. Umay ka kumadagos dito'y balay. Sige. Umaya kundi ta. Makipagladingit, Agnes. Kasano kami paitan iti anak ko, Hazel? Awan amok at trabaho. Nilaan ka ni Gabriel, tinagtrabaho iti para kada kayo, sipod pa iti. Wan, Hazel, jak ilibak day ta. Nagbalinak agastadora, gaputamok adakkal tikita na iti panaglako na iti droga. Awan pulos ornong mi. Imbag kapay, uray saan kayo abaknang. At least, kompleto ti pamilyam. At dati asawam amang tarabay ken ka, iti oras nga agliday ka. Saan akas kanyak, agmaymay sa akon. Kat tinasakit, da kami ita ti pag-iistoryaan dagiti tao. Talaga kadiyasanan nga agbaliw ti pangedang ni Ryan na balayan. Ay, napasensya ka na balayan na. Napasaktan sa iti husto dyan ako. Panagkunak saanan nga agbaliw pa iti desisyon na. Ay, maawatak mo't kindi dyan, anak mo balayan. Tadyak mo kanunungan ti naramid ni Hazel. Tagdadata nga iso ti nagbasaw. Balayan. Ay, iso dan taon ti makamong agsarita no anya talaga ti desisyon da. Wala, balayan. Adadan iti husto nga edad.
Isu nga amok nga amudan tinasaya at kensaan para kadakwada nga agasawa ken iti anak da. Ay, word na bala yan. Ay, sapay ko magaraw tawan to ti pagbabaw yan da iti udi na. Noan yaman ti agbalay na desisyon da. Apay nga da ka ditoy. Ryan, agsarita ta ko ma. Awanan ti mga pagsaritaan ta pa, Hazel. Nalpasan ti amin kadata. Pakawanan na ko ma, Ryan. Pagbababawya akong timasulan na aramid ko. Pangasim, ikanak pa'y kumaiti maikadwagon daway. Tapno solnitak dagiti nagkurangag. Ikariyag. Saanan ang maulit pa'y dagiti madingay nararamid ko. Pasensyakan. Angam namin pinsan na napukaw ti panagayat. Ken respeto ken ka. Gapo iti naramid mo. Ryan. Nasakit man. Ngem masapol nga awaten ta ti kinapod na. Awaten ta da ito'y siguro tigasat ta. Aron bang lang nga maputad ang ti relasyon ta kasagasawa. Nawayakan. Ket nawayak maten. Ngem kit di. Di taliplipatan nga danak ta. Ipaitaken ko na ti pamatag. Kas naganak na. Ipaita dagiti kasapulan na. Kabayatan ti panagdakkel na. Iso na saysayatan. Nulipatan na kon, Hazel. Agtalon atawan tinapalabas, manipod daydi apasamak. Ita, addan iti grade 10 ti anak mi. Agad-adal iti maysa a private school, ijay Isabela. Adamat itan Hazel ijay Hong Kong, kabayatan ti kaaddak ditoy Saudi. Pagtintinulungan mi, dagiti kasapulan ni Charlie, kabayatan ti panagadal na. Adda iti puder dagiti dadakkal ko ti anak mi. Pasaray mapanmet iti ayan dagiti dadakkal ni Hazel no kasjay nga bakasyon. Panawan tulangan ti makaibaga no agsabat tupay ti dalan mi ken ni Hazel. Malaksid iti komunikasyon mi para iti anak mi. Alakastan Miss F kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Ryan. Ken ka pagayam, Ryan. Ti agasawa katrumbang nalaang kumangamin nga agbalinda anapudno iti tunggal maysa. Iti rigat man ken namay, ragsak ken liday, isuda ti agkatakunaynay. Respeto ken pannakaawat iti tunggal maysa, tapno agtalinaed ti kapya ken ragsak iti pagtaengan ti maysa a pamilya. Makontento tayo no anya ti adda kada tayo. Iti kasta, awan to ti pagbabawyan tayo. Alakastan pagayam Ryan, kat pagyamanak unay ti ingka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.